стали незалежними. Пройшло 100 років і з'явився новий штат Колорадо. І цей новий штат назвали Centennial State на честь от 100-річчя незалежності. And the Colorado is named for the Spanish word for colored red. It's a Spanish word and it means colored red. Так, і ще Колорадо. Ви знаєте, що є річка Колорадо, да? Це іспанське, слово іспанського походження. Воно має значення червоний колір. Покрашений в червоне, да, окрашений в червоний колір. It is known for its beautiful Rocky Mountains. І також іще штат Колорадо відомий Rocky Mountains. It is the гори, да, скелясті гори. 8th largest land state in the United States. There's 7 bigger than it. Так, і цей штат розташований, висота цього штату над рівнем моря, да, він є 8-м по щоту. Ще 7 штатів ще вище знаходяться. Táta vždycky říkal, lochu, žádný strachy. Seš kovboj v Coloradu, můžeš krávy pás. Já radši utratil jsem sám všechny prachy. Do srdce Evropy já odjel v klidu krás. Narvaný kapsy, prsten, řetězy zlatý. Tam kolem krku výší indiáni mají. A ty, co nemakaj, tak jsou nejvíc bohatý. Musím si pohnout do kávy, tam rozdávaj. Zbyla na Nováka, změním si svý jméno. A až tu malou zemi celou rozkradem, tak se vrátím ve svý rodný Colorado. Tý zlatý žíle řeknu doma všem. Tam kradou všichni, co blízko okolo bydlej. Šerif se na ně jenom lesky usmívá. Kdyby se nesmál, tak ho okamžitě zbytlej. Házej mu kosti za to, že se nedívá. Místo krafta měl žuvám, prej pasou holky. A když jim nezaplatíš, vyrazej ti dech. Ale síkve to tam nebude tak horký. Místo na koních tam jezdej medvědech. Zbyla na Nováka, změním si svý jméno. Až tu malou zemi celou rozkradem, tak se vrátím ve svý rodný Colorado. Tý zlatý žíl řeknu doma všem. This is the great state of Colorado. We have our high plains with our wheat. We come in, and as we move west, we hit Denver, and it's shopping. Where's my shopping bag? My shopping bag. Ah, there she is. Okay, so we have shopping. Then as we come across the foothills and the hogback, we hit our high mountains. We have our mountains to the south in the St. Louis Valley. We have our mountains further north, and we then come across to our